isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat nga intay drama ita ket manipod gani pagayam tayo a Dolores. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapili yumat nga idrama to'y surat ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Dolores. Tubuak ti probinsya ti La Union. Ti pagtayakan ti nakistoryaan ita ket may papan kadagiti dua nga anak mi. Nakababain man ngem amok ngamin apakaadawan daytoy iti adal ken mangtadliwliwa kadagiti makangeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti agsalaysay. Naimbag nga orasyon na na. Kastabat kan ka din do anak ko. Nakapasyar ka man. Una nang, umaya ko bumulod iti bagasyo. Awan nga minan isang may. Ha? Sana balay, tay sublimi metla nga dagos, apama na makagatang kami iti may sa kabanabagas. Mabit laeng nga ro, tamangala ak iti bagas abulbuluda manak ko. Ay na, agyaman na nang. Awan anyaman na. Sige, urayan nak dito yan, tamang kaudak biit iti pagbagasan. Aldawan din do, nga mayat pailaang tisisik kawilam di tangag cellphone. Agrubot kan atani, agalas 7 iti agsapa, maladaw tan amapan makigapas. Ay na, kasla masadut akmat nga ruta na mapan. Anya nga tanong si kalangan tiyag tuloy amapan makigapas bakit? Taapay manan din do. Di mo ibaga akim marumanan ti kinasadot mo. Saan mo't? Kasla mading amin ti pagbakik. Sakat kasla agsiksikal ti tiyang ko. Adday takaman ako na akong din do. Nagadumanin arason mo. Sana nga rason lang bakit? Talaga nasakit ti bagbagik. So nga ano sa mo na? Sikapay lang ti mapan makigapas. Ay talaga amapanak, tani. Sayang mo ti maaldawak. Una, iso pa may gatang ka nagiti masapsapol di ti balay. Ka, talaga nga rod adi ka umay? Saan nga rod? Si kalaptan ti mapan bakit? At least kan ka ta kondisyon ti bagim. Tangay di ka matgayam sumurot a makigapas. Si ka lang nga rodin ti makaammo kadagiti ubing. Uwan bakit? Awan rumba nga pagdanagam. Siya kun at talaga ti makaammo karagiti anak ta. Ay, agyamanak. Nakalusot manen ti rason ko. Masado, taklakid di amapan makigapas. Sapay nakapunpudot. Asino mo't nga iti mayat ang mabilag. Saan lang nga rita? Nagatul pa iti kudel na iti pagay. Ay, tinasayaat. Ilad ko man kit din. Kastoy at ibiyag. Mga maturog ko naman. Iturog ko man. Tabarang makaitagtagay niyo pa kiti numero. Apangabaka kiti loto, wano oray waiting no isaw. Agyamanak na nang, naawan kayo lang. Ang mga no saan kami manananangan ka nagitiapu ko yaw. Ay na, awan anyaman na anak ko. May saak nga ina. Iso ajak nga rod mabalin, basta baybay latan ti anak ko. Nang runa kat adapay dagiti apo ko. Adda kayo magayam dito'y balay, manong dindo. Uwa na din ko. Imay kami na nga iti pangal daw dito. Kadwak na kiti ubing. Ay katuan ni Manang Marisa nga'y, apay diyuin kuyog. Saan? Tayo so tinapan nakitangdan, ading ko. Napan nakigapas, ijayan da pari bito. Kasta aya. Uwain? O sige, agawid kami. Amangan kami no sumangpet ni Marisa, kat awan kami ijibalay.
Siguradong agdanag da jay. Mabitla ang tamang isuputak iti iyawid jo abagas anak ko. Ay, wan man nga na nang. Kat, agyamanak ma rin ha. At least, jay tulangan igatang iti balunan na iti ubing ti problemahan ming agasawa no ko. Ay, una yan. At to'y manong dindo. Ano sa mon, taday tala ang tinabati a kwarta. Naimbaglaan nga igatang yu iti sidaan nyo inton bigat. Ayos! Mapangnamnamaan ka talaga, ading ko. Lay, ada kamot manenditi balay din daw. Apay? Ay, kwa, tatang. Awan man isang may. Manan? Katno kait itid mila ang itibagas kan groceries yu idinapan alawas. Wan nga raw. Nagbiitan nga'y anay ibaws. Ay kat, anya ngay nga raw ti maramidak. Mangmangan kami mo't di talaga ang maibaws. Talaga kasta ti biyag tatang. Hay na, no syakla ang amay saan ang mabalinti kasta manong dindo. Ha? Agtrabaho kamot ngamin tapno ada ipakan mo iti pamilyam. Ha? Ada puntaw ti kabsat mo anak kaw. Pudnaw at tulungan da ka. Ngam nairuam kan samot ta namang namnama ka da kamay. No kasta saan da kami at tulungan? Tulungan da ka. Ngam saanan akwarta ti itid mi manong. Ah, anya ti kahit mo asawon, Freda. Tulungan da ka nga agbirok iti trabaho manong dindo. Ha? Lindo, anak. Saan nga agnanayon? Kat adda kami amang tultulong ken ka. Laglagi pam kuma nga addan pamilyam. Addan asawa ken anak mo. Masapul mo matag sa lukag para tinapimpinta sa masakbayan ti pamilyam. Amom kaday, abasol mo matlaang, no apayakas tanidin daw, bakit? Ha? Ne, taapay mo't anak ko namtikas talakay. Wan ata sinanay mo mat ngamin. Tunggal dumawat, itad kamot nga itad. Inispoiled mo di anak ta. May saak nga ina si Mion. Alangan mo't abaybay akti anak ko ang mabisinan. Bakit? Saan apa nang baybay at ti panangisurom ken kwa nang agsalukag? Daitanday kunada, amas pilyem pay nga ikan itisida, ngam ti suruam nga agbaniit itisida na. Ar-arabidak laang matikas tiyay. Ngamin napatag kanyak ti anak ta. Agit uresak man, ipatpatig ko man ti anak ta. Ngam amom kanay ang makadadaal mo't laang, tinalabas sa panangipatag mo kinkwana. Ay, kaya't ko laang mat nga agbalin ang ragsak ni Dinto lakay. Adda akong dita. Ang no talaga akayat mo ngagbalin ang naragsak ti anak ta. Masapol asuruam ngagsalukag. Ngamen, awan bimmato a tao diti lubong. Dumteng to ti aldaw, ang mapukaw ta dito'y abiyag. Kat no mapasamak day ta. Kasanun taon ti anak ta, aday talang mangnamnama ka na tatikukuin na. Ay, si Mion. Saan pa'y analadaw ti amin? Bakit? Itapay laang, naskay nasuruamon ti anak tang agbalin a responsable nga anak, asawa, ken ama ti may sa pagtangan. Ay na, naimbag pa'y di kabsat mo, tada na talgad at trabaho na. Uray babae lang, amo na ti dumiskarte, iso anapintas ti biyag na. Si kaalalaki, si kapay ti awan trabaho na. Ay, una yun ti kastoy abiyag, makauma. Tumal na ka man, Marisa. Di nakman ikumkumpara ka ni Freda. Ngamin, nakaadal day jay. E din to tasyak kat saan? Una, saan ka anak kaadal? Ngamin, sadot ka nga agadal. Di ngamin maawatan ka. Oo, tanya kumangay tijak maawatan. Kano naglawag mo't at talaga asadot ka dindo. Bakit? Ni Freda, awan pa'y asawa na. Awan pa'y anak na. Balasang pa'y. Isong ado ti kwartana. Ketsi ka, adan asawam. Duan ti putot mo. Ngam uray piso aduling, awan pa'y mayawat mo kanyak nga asawam.
Ultimo dagiti anak mo, di mo pa'y ida maikan iti balunan da amapan ag-eskwela. Siyak mo't lakit di aminan. Ay, makauma abiyag din do. Boston, nalakalang tagsaw iti kastakin ka. Ngamin, awan ka iti sitwasyon ko. Ay na, agdrama ka man ako na akong dindo. Sitwasyon asasawamat. Ti kunam kit di, talaga asadot ka. Sadot! Pasensya kayo, nanang. Ang amangan no adda pa'y extra akwar tayo dito. Balunan lang ang kumadagiti ubing ama pa nag-eskwela. Talaga ngamin naibusan kami ita. Hay, dayto yan ti bagbagak idikeng ka, Marisa. Nga anya, nanang. Hay, di ka man agindi di ambo dita. Ha? Di mo't kunak ngamin idikeng ka, adi ka makias-asawa iti dayja adin daw. Ay, ti amok akat agbalbaliw ni Dindo, nanang. Apaman nga agasawa kami. Agbalbaliw kunam. Uy, nanang. Ahaw, inton anaw, inton pumuraw ti uwak. Ni nanang mo. No imalalaan nga tamo ngamin di asawa ma. Ke no nagagamot da abalayan. Inispul dan sama ngamin iso akasta. Laklakayanan ngam awa mo manaknakem na. Nanang. Kat pun numay, kita aman dayta. Siya mo lang tinamnamaan niyaw. Siyak ti mangmangtad iti alawan siyaw. Siyak ti mang salsalaw iti obligasyon ko mati asawam. Pasensya kayon at talaga, nanang. Amuyo mat. Krisis ita. Iso medyo marigatan kami. Saan abali, tabayadak tumat lang ang adago sa apaman nga adak wartami. Talaga marigatan kayo Tawang mga min trabaho di asawam. Ha? Awan share-share bi di asawam. Nagdakkelan abagay ngam sadut mat. Di na kayat tiag trabaho. Di na kayat tiag salukag. Nanang, diyo kumamot pagsawan iti kasta ni Dindo, Uray kaskasano, asawak latamot ni Dindo. Kat, aginggat ka ano nga raw nga agan anos ka iti din nana. Hay, oo na yan ay anak ko. Matay kayaw asimumulagat no kastalaan. Ada ibagak manong dindo. Oh, anya na ita, Frida? Ada na birukak ang mabalin mo apagtrabahuan. Ang paiso? Anya nga trabaho na ita ading kaw? Construction. Ha? Agaplay ka ijay, ta sigurado nga awatan da ka. Amok nga mintibos ijay. Construction ko nam. Wen manong? Apay, awan sa balain. Naa? Diyak kaya ti construction. Narigat kung nadagsan ti trabaho, no? Construction. Ay na, awan mat tinala ka at trabaho kat. Kan may sa, mairwam kan tumat lang No agrugrugi ka, talaga narigat. Diyak kaya ti agbagbag kat. Amangan, agsakitak pa'y. Kat, anya nga ruti kayat mo. Opisina kumaa. Walo saan, driver. Nalaklakabasay. Kat, ada nga rod lisensyam. Ada nga rod experience mo iti opisina. Awan ang no lisensya, nalakalang mat ti mangala. Numot iti opisina, masursuro mat dayta no bilang lang. Day takot nga rod manong, adda trabaho nga agururay kang ka. Oportunidad mo kumanday ta. Among ka di, asaan nga amin kat maikan iti tsansa nga agtrabaho? O sige, panunutok pa yan ang bag, ading ko. Nay, papayan Marisa. Anya tara aramidam. Kas lagi mimpagi ka man. Wan, agim impaki akta pumanaw kamin kadagiti ubing Dindo. Ha? Nay, tapay mo. Wan, tawan mat pulos makita ka pa nagbalbayo kan ka. Manu atawan tamutan nga agdandan na. Manu atawan matan puro dawat, puro utang, kari ka akari, ngam awan mat mang mangyari. Na, tasyak pa'y kit di itan tinagbalin na dakas. Siyak pa yan ti apaam gapulangi ti dahi ti abanag. Saan ka nga apapaan Dindo? Ngam na uma akon, nabambannog akon iti kastoy a sitwasyon ta. Apay si kalangay Tapno amaw, na uma kan mabambannuga matan. Taan niya kumangay tinakabannugam, aber. Kasano kumaamabannog ka? Katsyak matyag trabaho? Sika, puro ka lang dawat kan utang. Nakababain ti kastang ugalim Dindo. Kahit panawan na kaon, kasta kaday. Wan, pumano kamin. Taamangan numatay kami asimumulagat. No agtalinaad kami pa'y itidanam. O di pumanaw kayo. Apay ti kunam lapdan kayo.
Ali pumanaw kayo. Makaamu kayo mo ito iti biyagyaw. Awanan bibiyang ko kada kayo. Ay, madanaganak ijay anak talakay. Nang runa itatapinanawan matan ni Marisa. Sapay intugot na dagiti dua nga anak da. Anya nga taaya ti kasayaatan nga aramitan ta. Kakamaw, Dolores. Nagtangken mo't ngamin ti ulo sa anak mo. Simeon, Una yun, aya. Talaga sakit ti ulo na dyan daw. maasyanak unay ijay anak talakay. Ay kat inka kasarita Inka kumustaan tapno maksayan day ta panagdandanag mau. Inaramid kun day ta. Kinasarita kon. Ngumkasla iyalang-alang namot. Ay, anya nga ta, no sikati makisarita kan kwa nalakay. Barang sikati denggan na. Bayam kakasaritak taw. Ang panagkunak at nasaysaya at sa nubaybay ang tapaylaan. Baring makaamiras kat agbalbaliw mutang. Ay, unahin ti kastoy. Mabisinak. Ang amjak magkabalan dito makdaring agluti ti kanak. Awan sapay kitin bagas ngay lutok. Na, tiamok. Okay lang, oreg may saak. Ang manyan. Nagrigat. Kinalinday kayam tag may saak. Ay na, lukumata nagkagagata kiti. Lukumata nagpalinak a responsable nga ama kan asawa. Nalapit na dinak pinanawan ni Marisa. Nojak sinukir dananang. Kat imano ko ta ka nagtrabaho iti ibagbaga ti kapsat ko. Nasayat met siguro ti kasasad ko ita. Ay, na, kasanupay nga taitan. Kasanon na awanan na ba ti apa nagtalag ti asawa kanyak. Ay, kasano, nultinan kayat ti magisinnoblyan kanyak. Kasanon, nultin akong mapakawan na itinadakal ko. Agraman ti kapsat ko. Kasaluwag pa'y itan. Nanang, tatang, Freda ading ko, at the good news ko kada kayo. Anya day ta anak ka. Kasla naragsak ka manong dindo. Uwanyag pa'y sa anak ka. Anya nga'y day ta good news. At ang trabaho tatang, inaladak a driver ti may sa food company. Agpaisaw. Una nang, Ay na, nagsaya atan no kasta manong. Kamaudyanan na, at damat laang ang trabaho. ay kat sa isaya ate manakaw. Saan nga amin, kat may kaniti tsansa ngagtrabaho iti may sa kumpanya. Nagasat ka, ta may sa kakarag iti pinili da nga agbalin a driver ti kunam a kumpanya. Uwan tatang, kat manipod ita, ikarik ngagbalbaliw akon. Aramidak amin na kabaalak tapno magisinubyan ni Marisa kanyak. Kan tapno maurnos ko ti pamilyak. Ay na, maragsakan nak amakangag iti day ta anak ko. Panagnakam nga rod kumababaon iti aramid. Saan laeng apasig akari.
Husto dananang kan tatang manong. Di ka agdanag, taadda kami laang dito'y ang nakasuporta kang ka. Basta ipakitam, ti panagsalukag kan panagbalbaliw mo. Patsyak, asublianan na kan tumat laang ni Manang Marisa. Wala din ko. Talaga akas tati aramidag. Kat alag na iti agundaway tapno agyaman kada kayo nanang. Tatang, Freda, amok ang nagbinduta kiti kalabas. Kat sapala ko mata mapakawandak. Tinapatag ita kat nakaamiris kan, anak ko. Kas naku nati kabsat mau. Ada kami lang dito, ang nakasuportakin ka. Laglagi pong kumaakanayon, nga uray kasanupay ti kinarigat ti biag. Masapul mo ti agsalukag. Mamatiak nga amin arigat kan sakripisyum ita, kat may sa awagas ti Diyos, tapno maurnos mo ti relasyon nyo iti asawam. Dawatam ti panarabay ti Diyos, kat itultuloy mo ti narugyam para itinapimpintas a masakbayan ti pamilyam, dindo anak ko. Pinanaknakan met ti anak ko ti panagbalbaliw na. Inggaad na tinanggad. Agingga anak isinnoblian metlaeng ni Marisa ken kuana. Ket ita naragsakdan nga agdandan na. Agingga laangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo Dolores. Ken ka pagayam Dolores. Ti panagayat ti maysa nga ina ket saan laeng ababaan iti panangted iti kwarta wenno kadagiti banag a kasapulan ti maysa nga anak. No diket ti panangisuro ken kuana at umakder babaan kadagiti bukod na asaka. No maminsan, ti pudpudno a panangipateg ti naganak ket ti panangbaybay aken kuana tapno isumet laeng a mismo ti mangsuro iti bagina. Ti anak a nasuruan nga agsalukag ammuna wenno kabaelan na asarangten dagiti pannubok iti biag. Alakastan pagayam Dolores ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengag. Tisugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan a Celia. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay lingad na kumalatan iti nagan a Celia. Ti pagtayakan ti nakistoryaan ita kat may papan iti inaunang anak mi iti asawak. Imbes nga agnakam tabumakbaketan saan met takarkaro kitdi adumulduldog. Sipud pa idi ison tinagbalin asakit ti ulo mi nga agasawa. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Dandani kan agpasngay ani. Nga maging gaita, di pa'y nagpakpakita tinobyom. Nagsina kamin, Papa. Anya? Kaya't mo asawan, agpasngay ka abalasan? Ay, kat kapilitan, Papa. Ayun ay kan ani. Talaga, asan kang agpampanunot? Ni Papa man. Ala, di mo nungtan ti anak ta, Fredo. At daditan. Awanan ti maaramidan tayo.
Iso nga awaten tayon tigasat na. Dahitakat ngamin ti madikan kasilya. Imbes nga ungtam ti anak ta. Saan man? Takon konsinsyam mat ti madi nga aramid na. Saan ko akon konsensyan ti anak ta? Ti kanyak laeng at daditan. Iso nga awan nga ruden maaramidan tayo. No saan ati mga klon iti kinapudno. Nga aganak abalasang ti anak ta. Naawatam, Fredo. Rabiin, nga maging gaita awan pala ang jay anak mo silya. Hinawagak itayen, pawid kanon. Saldino kanumanan ay tinapanan na. Nagpabagyumot idi agsapa. Tapay kano. Adda kanumot inaplayan na at trabaho. Ay kat nasayat mo ta. Iti kasta. Anday gatang na iti gatas ken daya per ti anak na. Wan nga rod, sapay naglaing nga gatas ti apo ko ta. Imbes sa makainan namot na tao nga agaw awir tadadakildan. Saan man? Tandaman betin apo anay sublat amaaw awir. Ay kat talaga akas ta. Anya ngay nga rod kat addaditan kunak manen, Fredo. Kayat mo asawan. Agnaid kan, ijay bagyo. Kapilitan, mama. Ijay mat nga rod ti ayan ti trabaho. Marigatan akmat ngamin nominalam nga agawid ak dito'y balay. Kan may sa, isupay ti pamasahe. Sa bagay mo't kit di anak ko. Ay kat igaid mo nga rod ti manggat Saan man ngaminon aday tabulakbol tar aramidam ijay. Wan ka di. Di kay agdanag, tatalagamot nga igaid ko ti agtrabaho. Iso nga ano sa nyo pailaan ko mga awiran ti anak ko. Sana bale, tamang ipaw itak adagos iti panggatas kan pang diaper na, apaman nga agsweldoak. Awan parikot iti dayta, anak ko. Awan ti rumbeng apagdanagam, tada kami kin ni papam ti makaam mo ang mga awir iti anak mo. Ne, sa dino ti papa ng Fredo, nakasukat ka mat? Agpabagyo kami ita. Asino ti kadwam? Nagiti kakadwak akagawad Anda atendaran mi a seminar. Ay, ita ka din day, chay. Wen. Agawid ka mo lang ka di inton malam. Ay katuwan Alangan man. Awan mo't balay ko iji bagyo apagturugak no bilang. Awagam to ni Ani, tamapan ka ijay dagos na. Ay wanan niya. Awagak to man ngagpaiso inton sumangpet kami ijay. Wen. Pambaram tumit laengen ama panalaan ti ipawit na kuma idi kalman. Nag-close ka no ngamin ti pagpawitan na. Iso asaan nan ana ipawit ti allowance ti anak na. O sige. Awagak to nga rod ni Ani. Tadumagasak man ngagpaiso iji dagus na. Nakasaritak ti landlady Ani. Andaman mo't kaya man kanindinam na ti dagus mo. Wan papa, kat, ay, masikugak. Anya? Masikugak, kunak papa. Manan? Ayunay ka na rin. Duhapay lang ti tawon ti anak mo. Ngamita masikog ka manan. Sana bali ata ikasarnak mat ni Ricky, papa. Kat kasanon ti trabahom. Di mo ibaga nga gikat ka manan. Kapilitan papa, tani masikugak matan. Agawid kami laangan kini Ricky ijay balay, ta ijay kami nga agnaed. Anya ngay mo't timakunam iti manugang ta, Fredo. Kasla nasingpet mat. Naanos pa Iso tayo makitkitak ang mga asikaso ka na gitiyobing. Day tamat nga rod tinadlaw ko. Saan laang aday ta? Nagagat pa Wan, nadlaw ko mat day ta silya. Sa pala ko mga rod ta saan to nga baliw ti kasta nga ugali na. Bareng
Alfredo. Nututuusan nagasat ti anak ta. Ta nakatumpong iti lalaki akas kin ni Ricky. Wala. Iso bagbagam ni ani. Tama nga no ti kunanak at balasang pailaang. Ibagam, tayo dyan nang dagiti sana nasaya at nga ugali na. Nang runa sa kinabulakbol na. Okay. O sige. Awagan kanto nga rod, apaman ang makasangputak ijay bagyo, Sandro. O sige, bye. Sino ti kinasarita mo ti cellphone mo, ani? Oh, Ricky, itay kakadipay dita. Kasangsangpat ko lang. Sino day jay kunak? Ah? Ay, ikwa, barkada, agsarak kami inton madam. Kaya't mo asawan? Rumwar ka manan? At adakit nga rod sarakak abarkada. Kanayon mo't lakit di nakastatir aramidam. Imbes nga sikasum na giti ubing. Saan? Taday tamot bulakbul mo ti unaam. Addan asawam. Addan pamilyam. Saan ka nabalasang? Day ta kumamot ti imulam iti panunot mo. Pagrikyaran ta ka di maninday to abanang, ha, Ricky? Kasanumot ngamin? Huston! Jakon kayat amang ganpay ti ibagam. Basta rumarak. Di naklapdan iti kayat kong aramidan. No di mo kayat nga agapatamanan, Ricky. Pasensya kayon, mama. Ngamdya kon maanusan tikas diya nga ugali ni ani. Umanay mat siguro ti dua atawan na panagan-anos ko iti den nana. Ne, anya ti kayat mo asawan, Ricky. Isina kon ti anak yo. Anya? Aglablabas mo't ngaminan. Ad-adomot ng ti oras na ngagbulakbol ngam ti oras na kada kami a pamilyana. Di na pa yan maasikaso na giti ubing. Siyak akanayon ti mga asikaso kadakwada. Bayam ta kasaritak tuman manan ni ani. Saanan, mama? Saan mo't kadya big deal kanyak na ita? Iso na lang tamo na mo't nga ada trabaho. Ti kayat ko lang kumakat ag tinulong kami. Angam awan mo't. Kasla saan na kami matapagan ano ka na giti ubing. Ay, una yun ni ani. Talagang awansan pagbalbaliwan na day at tao. Da kayo na mismo tinaggapuan na reta, mama. Oh, Ricky. Iso saya at laangan ngagsina kami. At least, amokon at talagang awan katulungak. Napatagmat kanya kon ti inauna nga anak ni ani. Iso nga awan parikot nga ore agyan iti poder ko. Siya kon ti makaamo amang paadal kadakwada nga agkapsat, mama. Anyaman nga minin ay ti parikot mo, babaita. Apay adi mo pa'y kayat ti agawid. Masursurunak nga rod ijay balay, friend. Iso nga agtambay taman pa'y. Jak pa'y kayat ti agawid. Nagapa kayo kadimanan kinilakay mo? Ay, katanya pa'y ngay. Kapilitan nga agapa kami, Takanayon nakmat ngamin alakdan iti kayat kong aramidan. Saan lang aray ta? Naglaing pa'y nga agatap. Iso ang masuruna. Ay sus, normal laang dayta iti agasawa. Talaga akasta. Di ka ngamin unay agparparabii Numalpas ti trabaho, agawid ka adagos, kasjay. Iti kasta, awan panggapwan na nga agatap ken ka. Ay nati ko namket di talaga asiloso ni Ricky. Ti kayat na, ijayak laang balay ni. Amangan mat, no ti kayat na, kat sikat ti mga sikaso kadakwada. Kastamat ten kadagiti anak mo. Ti kayat ko asawan, tulungam ang mga sikaso kadagiti ubing. Ay sana mabalin Amo namat nga da trabaho. Amo mat kanya konraya. Jak kayat ti malaplapdan. No anya ti kayat ko nga aramidan. Iso ti aramida. Nasayat mo ta simbangpet ka nani. Juan, narabyanak ta permiti pila ti bus nga agpalaunyon. Danda ni 2 oras ko anakapila. Holiday ngamin next week. Iso nga agaawid dagiti tao. Oh, apay dagita traveling bag. Akin kukwa ka dagita. Kukwak Anya ngay tilinaon dagita at traveling bag. Badomi ka nagiti ubing. Ha? Nakasarita kon na mamaken papa. Nagpakada akmatan karakwada. Aguray ka man, Ricky. Jak maawatan ti bagbagam. Lawlawagam man.
Agsinatan. Anya? Nalawag mo't siguro tinangag mo. Agsinatan, gaputadya kon maanusan ti kasta nga ugalim. Oh, diagsina. Tay talaang aya. Apay, ti kunam lapdan ka pumanaw. Saan? Aramidem ti kayat mo. Ta aramidak mat ti kayat ko. Jakmat kat gininamnama alapdanak. Ngamin, amuklatan akay kayat mo apumanawak. Iti kasta, nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Adakan ka, no anya ti kayat mo ang panunutan, Ricky. Nasaysaya atin nga agpayso ti kastoy, takanayon tamatlaeng nga agapa. Wen, isa tapno nawayakan, agsinatan, ket pumanawakon. Ngam itugot ko dagiti ubing. Anya? Kas na ko nakitayan, nakasarita kon damamaken papa. Jakmat ipaidam dagiti ubing, mabalindalat tati umay dito, inaawan klase da. Ket nawaya ka mo tamang sarungkar kadakwada ijibalay, nulakit di takayat mo. Oh, Ani! Long time no see Oh! Wan nga rod, Venus. Naimbaglangan ta nagsabat ta dito yung mall. Nabayagan nga agpayso tinaudi ang nagkinaan na. Wan nga rod, nakapinpintas ka ita Sigod mo't, saan ka di? Huwan matkit di ang puwera angaw. Talaga napintas ka ita, friend. Sinyalis samet nga adamanan barbaro. Sika talaga, Venus. Amo ka, til-tiliwanak manan. Jayag paiso, friend. New love life? Siguro. Ay nawaw, sana all. Apay, talaga kading awan kayon ka ni Ricky? Ay na, nabayagan Insublikon ka dagiti naganak na. Anya? Kat, dagiti anak yung ay. Adakan ko na. Ngam maminsan, umay damot ijay balay. At least, friends kayo lata, oray nagsina kayon. Ipagpagapumilangan ka dagiti ubing. Importante dagiti anak yo, friend. Umay kakit di ta mapantaag birok iti pangananta, ta ijay ta nga ituloy ti agistorya, friend. Ay day ta talaga ti urayat nga ibagang Venus. Anya, masikog manan ni Ani ko nam selya. Ay, Juan Fredo. Ayaw na yan. Asino nga'y manan ti amat sikog na? Tsaka mo, Sandro ka no tinagan na. Ay na, nagalas ka ti kastan nga ugali ti anak mo. Day tamot lagpaspasikugan ti raramidan na. Ay, wan nga ron talunton ti anak na iti agdudu maalalaki. Sapay puro inauna. Ay, una yan na ya. Naimalalaan na nga tamot Awan mo't kastay ti pamilya may. Ha? Imbis nga isuro na dagiti kakabsat na, taisukat nga rutina una. San mat? Taisumat ti mangisang sangbay iti problema. Nanak-nakempay kit din nagita dina. Ay, makapasuro na talaga. Ay, naimbag nga rod ta nasisingpet dagiti kakabsat na. Isulaang mat nga agpayso ti kasta. Awagam man. Ibagam tagawid diti balay. Agraman tinobyo na. Ibagam, takayat ko ida makasarita. Jak magustuhan ti style da dya Sandro selya. Ha? Nay, anya ti kayat mo asawan, Fredo? Nakapres-pres ko. Kunamot lan baknang. Ay, wan nga rod kasla siga-siga mo. Wan nga raw. No jak la pampanunutan ang masikog jay anak ta. Talaga pag sinaak ida. Ay nabay amon. Uray kas jay ti style na. No itong pal na ti anak ta. Di mayatan. Ay kat kapilitan Anya pa'y nga ti maaramidan ta kat masikugmutan niya anay. Agabrod kanumat ni Sandro. Ay kat nasayat iti kasta. Andan to aramatan niya anay. Inton agana. Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Anay, aga nakaksamatan. Anay ko, Mama! Papa! Itaray da kay ospital! Aga nakakon!
La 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 la. Abay, napananmanan ni Anay. Apay asikat imang patpaturog ka ni Lucas. Dasapaan na pan ijay ili. Asikasuan na kano dagiti subangpet nga istak ti ukay-ukay alakon na. Ay kahit nasayat mo't ano kasta. Kung naklakit din no napanmanan nagmulakbol di bagyaw. Bareng ano nagbalbaliwan di anak ta. Nabayag mo't ten asaan ang nagbulakbol. Impamay sana mo't tirinugyan na negosyo. Ay kahit paliiwam Amangan mo't nurug-rugi lang na ita. Inton mauma ag bulakbol tumanayin. Nangrona kat adda ija abroad ni Sandraw. Ay naiyat at ayum apo. Sapay la kumatahus tumuten, tani. Bumakbakat meten. Urnusen nakit di kuman, tibiyag na. Ay na, mangibabain at talaga dyan anak mo silya. Ay, Fredo. Kung naklakit din no nagbalbaliwan. Ngam awan matlata. Adaman kanon lalaki akakuy-kuyog na. Katidakas, pamilyado ti lalaki. Ay, tsak amon ti aramidak ijay anak ta, Fredo. Naibagak samot aminin a klase ti pamagbaga. Ngam talagang awan ti dengdengken na. Natangken at talaga ti ulo na. Awanan. Na ito lang nansan tikas di nga ugali na. Yakon namnamain, ngagbalbaliw pa niya ani. Ay, Fredo. No sino pa iti inauna, iso pa iti sakit ti ulo. Ay, masuro na ka talaga. Puro parikot ti isang sangbay na. Saan lang arudan ang naggraduar, ta inununa na ti naggargarampingat. Ita, kastimanan, tinaramid na. Ala, hustunan, Fredo. Di mo unay ti agpungtot. Ang mga noan niya pa iti mapasamakan ka. Imbes nga si kasuwan na nagitanak na. Saan mat? Tadamot gaya mo sa balingas as si kasuwan na. Ay na, mangibabain na talaga. Pilayag santap nagtalnan dito balay. Fredo! Uray kasano ti panang bagbagami ka ni Ani talagang awan dengdenggen na. Da kami paikit di tiguraan na no kasjay adalawan mi ti madi nga aramid na. Bali talon ti apo ko mikenkwa na apasig nga inauna. Kanayon kulat tamet nga ikarkararag asapay lakuma tama ka ameris meten ket idyan nan ti kasjay nga aramid na. Ti idandanag kulaeng amangan no maamuan ti asawa ti lalaki akakuykuyog na ita ti relasyon da ket ikanda iti pagnakman na. Banag asaan kumamet ama pasamak. Aging galaangan ditoy Miss F, to'y pagayam mo, Celia. Ken ka pagayam Celia. Panagkuna ket inaramid mon ti partem kas ina ken kas naganak. Kasaritam manen ni Ani. Palagipam atunggal desisyon nga aramidan na ket ada konsekwenses na. Saan laeng apara kenkwana no di ket para kadagiti anak na. Ibagam kenkwana ati parikot ket saan a masulbar babaen iti barbaro manen a relasyon. Rumbang nalaeng asangwan na dagiti responsibilidad na. Kang runaan iti amin, respeto iti mismo abagina. Mabalinyo apalagipan ken igiya kadagiti desisyon na. Ngem saan yon apagrebengan wenno responsibilidad pay ti mangilinteg kadagiti biddot na. Adamet pagpatinggaan ti panang suporta dagiti naganak. Nang runa no abuswen da kayo meten. Di mon pagparikutan ti pagkurkurangan wenno pagbidbiddutan ti anak mo. Ti kasayaatan nga aramidan nyo ita ket igiyayo kadagiti aramidan na. Ket bayan nyo nga iso a mismo ti makaamiris iti biag a pinili na. Alakastan pagayam Celia ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama.
agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo papagayam. Kumusta kayon? Sapay lakuma taadda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan tingkay panagdengdengeg. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Selma. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naimbag nga oras mo, kastameten kadagiti padak anaayat adumdum nga kadagiti drama nga ingkaipat patangatang iti inaldaw. Tinak istoryaan ita ket may papan iti bugbugtong wenno agmay maysa nga anak mi nga agasawa. Nasingpet ti anak mi, saan laeng adayta, nataerpay, iso na laeng taaddamet dagiti ugali na ajak kanunungan. Ngemkas maysa nga ina, ipapaay ko laeng met ti ammok a pagragsakan ti anak ko, banag a pagapapaan mi met nga agasawa. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Auntie Susan! Auntie Susan! Mapitlaeg, ubaya ko. Darasin niyo, auntie! Apay ka di Brian. Nasaganam ka din nagiti usarat ngag motor? Wen barok, naisaganak amin nun. Nasayat mat nga no kasta. Pakilabam tumot ka nagiti badok. Kita am tulaptan iti laundry basket iti silid ko. Wen barok, di ka agdanak, tasya akong ti makaambaw. Tay balon kan danom ko ngay. Inkargam ka din iti bagpak ko? Wen, ingkargak amin nun nga usaram iti bagpak mo, barok. Okay. Sige, tamapanakon. Pakibagam tulangan kada mamakin papaarimuara, kanti. Sige barok, agan anad ka iti panagmotor mo, wan. Wananti. Sige, inakon. Good morning, Mama. Good morning to, iho. Narabyan kan sa manan anagawid iti rabi. Wan, Mama. Impan mi ngamin iti shop ti motor ni Jason. Mama. Aday ba ka, iho? Anda ko makidawag ka kayo. Anya manenday ta, Brian. Iswap ko kumati motor ko iti mas modelo kan napigpig sa ti makina na. Iso na lang ta kurang ti kwartak. Amang ano mabalin nyo anayunan, Mama? Mano ti kasapulam. 30,000, Mama. 30,000 ko na. Wan, Mama. Di mat kasuksukat mo lang iti motor mo, hindi na panabulan. Mama, investment ko daytoy. Kan may sa, adayo anatal-talgidak iti dayjay a motor. Ngamin, kondisyon ti preno na kan barbaro. Ang Brian. Please, Mama. Oh, anak, kanum aya asursurwan ti agtrabaho para kadagiti kasapulam. Laglagi pam kumaasaan nga agnanayon kat adda kami kin ni papam. Mama, ubingak pa iti tawan ko at 27. Iso nga enjoyak pa imot ati kinabarok. Kan may sa, agmay sa aklang mat nga anak yo. Anwan nyo nga iti ado akwar tayo no sana para kanyak. Brian. Alan, ikandakon, Mama, please. Sige, angam ne. Mautin da ito ya? Yes!
Thank you, Mama. The best ka talaga. Ada ako, Selma. Nasaya at ba't tasimangpot ka ni Edward? Nangan ka kadin. Tano saan pa'y? Idasar kon ti pangrabyam. Madam naman to, nabsugak pa Brian, sa dinotayan na. Remuar mo titay. Adda ka numapandakitaan a motor. Motor manen. Sa dinugay manen, tinangalan na iti kwartana. Ha? Di mo ibaga nga... Basit lang mo't atulong day chay para iti anak ta, Edward. Basit ko nam. Nukasta. Talaga nga inikamanin jay anak mo. Basit lang mo't agatad day chay. Mano, tinted mo. Ay kuha. Basit lang nga rod. Inayon na lang ka no iti iswap na a motor na. Anya ka ka di, Selma. Aginggat ka ano, apang panuynuyam ti anak mo, ha? Edward. Amin mo't lakit dinakidawan na ited mo. Edward, anak ta ni Brian. Agmay-may sang anak ta. Numabalbalin, jak kayat amarik na nga agkurkurang takan kwa na. Sana pa nagkurang ti mangisurukin ko na kanag iti responsibilidad. Ay, Edward. Gapo iti kasta nga raramidam. Awanan ti sabali nga ammo ti anak ta, no di ti makibarkada, agbabae, kan agiswap iti motor. Di na ammo ti aglaba, di na ammo ti agluto. Kang runan iti amin, di na ammo ti agsapol iti bukod na akwarta. Edward, ubing pa iti anak ta. Ubi nga sasawamag, kat no 27 lang. Lakayan na jay. Lakayan ni Brian, Selma. No dadaka sa mapasamakin ko na, awan sabali nga kimpasol, no sana sika. Anya, ne, kasano kumasyak, kat ipapay ko laang matipagragsakan ti anak ta. Wan arta kung konsintiyamat ngamin ti mading aramid na. Apay ngay asyak ti pabasulam. Kas may sangay na, aramidak laang mati amok apagsayaatan ti anak ta. Ti agbalin anaganak, saan lang nga pasig a kinasayaat. Lumaminsan, rumbeng lang mat nga agbalin tayo nga istrikto. Ti pagbutbut nga klang, ang mga nudumteng to ti aldaw asaan lang na kwarta ti kidawan na atulong, no di kat dakdak kalaparikot. Edward. Lumabalbalin, jak kaya't adumteng to ti aldaw nga agbabawi ta, ngam naladaw ton ti amin. Auntie Susan? Auntie? Anya mo din? Awan mo't niyan ti Susan dito kusina. Sa tino at tinapananaya. Sa pa'y mabisina kon. Mama! Sa dino tayan niyan ti Susan? Awan ni Auntie Masusan, iho. Nakalive, nagawid ije probinsya. Masakit ka nung amin ti anak na. Kat asino ngayon ti agluto? Asino kumapay ngay? Siga! Ha? Ang jak amo ti agluto, papa. Ay kat sorsuruwam Laklakayan kan ngam ultimo agluto iti kanam, di mo pa'y amaw. Husto day tan, Edward. Di mo nung tan ti anak ta. Brian, iho, anya ti kayat mo asidaan, ibagam tay lutuan ka. Selma. Husto, Edward, di ka nagsaupay. Ala, umuna ka na mapan iti silenta. Sana bale, sumaruno akadagos, apaman ang mailutuak ni Brian. Mama, Papa, ni Nancy, girlfriend ko. Naimbag arabi iyo, ma'am. Sir. Kastamot kan ka, iha? Mala, agtugaw kayo ta mangururayan tayo ti merienda ngayon paisaganak ka ni Susan. Mama, Papa, manipo dita. Dito yan balay nga agnag ni Nancy. Ha? Ano ti kayat mo asawan, Brian? Masikog nga mina ni Nancy, Mama, Papa.
Alya. Siyak ti ama. Isarong bang lang ngarod atak berak ti sikog ni Nancy. Na ito'y kani ti bunga ti panakibarbar ka na kin panagbot motor mo. Edward, pangasim. Di mo kumamot ungtan ti anak mo iti sangwanan ti nobya na. Nakababain. Oh, mama, papa, ay ayatek ni Nancy. Kayat ko ngay kalaysa. Pangasayo, tapalubusan da kami nga agasawa ka ni Nancy. Ay ayaten ko nam? Apay ti ko nam, umdas ayat ti ayat laeng. Tapno mabiyag mo ti pamilyam. Ang panunot ka man na naimbag si ka, Brian. Anya nga itaramiden ta, Edward. Inyawid matan ni Brian dito'y balay tinobyan na. Sapay masikog matan. Ay katanya pa'y ngay. Aramiden tayo ano niya ti Rombay. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan, Edward. Naskan lang nga pagkasarin tayo da Brian kan Nancy. Sigurado ka? Katuan, nakababain mo't ano sa natakdaran ti anak ta ti naramid na. Anyalangan nga iti ibaga na iti makaam-am mo ka na ta, no bilang ta di na ikasar ni Nancy. Oh, sabagay. Kasano? Dumanon tayo nga rutan? Wala. Wala saan. Paayabam langan na iti dadakkel ni Nancy. Tadito'y tayon balay ngagsasalita. Iti kasta, matulag tayo mo't tantibulan kan petsa ti panagkalay sana. Hello, Nancy. Hello, Brian. Sa dino ti ayan mo? Adak di ti balay. Apay ka di? Nasaya at matngarod no adda ka di ta balay. Paawid ak matan, manipod iti trabaho. Sige, urayan kan di ti balay. Wan, ayuwan gayam. Pakibagaman kin ni Auntie Susan, tamang isagana iti uray anya a merienda. Mabisina kamin unay. Awan yan ti Susan. Remorda ka ni mama. Napanda na grocery. O, di si Kanti ang luto, Brian. Anya? Si Kanti ang luto ko na. Ay, kuha. No kayat mo. Sukunan ka lang. Tamapan-tamangan ni Jerwar. Saanan, nakataksi akon. Di tatan amangan tapno saan tang aggastos. Ha? Basta, agluto ka, tani. Talaga ang mabisina kon. Sige, bye. Ha? Nancy? Naglokon. Inidip na matang ti cellphone na. Ay, anyamat din. Sapay jak amo ti agluto. Mabihiton tayo pare. Oops! Oh! Sige, di ka kamkamali. Sapay pang next rank na ito yan. Oh! Ayun! Ayos! Champion! Hoy, Brian, tulungan naman dito'y ko na. Wait, 5 minutes. Last game na ito yan. Promise. Oops! Ayun, ayun! Oh, ayos! Champion! Brian! Brian! Aya! Itay ka pa, apok ka. Apaya? Kita man pinamayam kadagiti badok. Kita mo, Ha? Nagbalin matan aping dagiti puraw abadok. Anya nga iti nararamid mo kadagitoy. Kwa? Diyak mo ah. Inkabil ko lang mo iti washing machine. Tapno maminsan tilabana. Ay, unay kan. Di mat namin ano nga imbagakan ka. Asaan mo apaglalaukan dagiti puraw kan di kolor. Diyak mo't mo. Kan may sa, di mo mo't ngamin imbaga. Ay na, common sense matan, Brian. Kita man, nadadaalan dagiti badok. Uray kumamot no saan adag ito'y branded abadok. Ay na, unay kan ay Brian. O, di kumatang kay Tibaro. Dahil talanga ya. Ha?
Gumatang iti baro ko nam. Awan to pa'y trabahom. Ha? No talaga kamit lang. Sige, mangted ka iti igatang ko iti baro abadok. Mangted ka, Brian. Nakit di nakbukawan na. Puro ka barkada. Cellphone, online game, motor. Ha? Laglagi pong kumamat nga dan asawam. Kat agbalin kan nga ama iti mabiit. Agbalbaliw kamat kumaan. Pangaasim, Brian. Di nakman sermonan, Nancy. Noan niya ti kayat ko nga aramidan. Iso ti aramidak. Nawatam. Nabambanog akon, Brian. Kastoy matlakit di akan ayunan. No nabannog kan, di pumanaw kan. Panawan ako, Nancy. Anya? Pumanaw kan, kunak. Awan bibiyang ko. No kayat mo, di agsinatan. Day talang, aya. Nagado di ta babae. Apay ngagsangsangit ni Nancy Apimanaw. Anya man ang tinaramid mo, iho. Basol na ah. Nagbasita banag ng pinadakkel na. Para labaan lang, isukid din, ti pangapapaan na kanya. Ay, unay kan. Masikog ti asawam, Brian. Marigrigatan lang aruden nga agkunay. Ngam kastapay lang tinaramid mo. Ha? Ay, sorry, Mama. Jakmat kami nam mo. Kastalakit di mo tinakanayon, iho. Puro di mo ammo, di mo ammo. Day tamatan ti paboritom alinya. Di mo ammo. Mama. Di mo ammo ti agluto, di mo ammo ti aglaba, di mo ammo ti agbudget, di mo ammo ti agsapol iti trabaho. Puro mo lakit din di mo ammo. Ibagam man kanyak no anya ti ammom nga aramidan. Ni mamamat. Di da kumamat tagibas sito na kasta. Saan ka tagtagibas sitaan, iho? Ibagbagak lang ti kinapudno. Mama. Ay, basol ko. Wan, basol ko no apay nga adu ti di mo ammo. Ha? Amin na kayat mo, inted ko. Amin na kidawam, impay ko. Amin na bidot mo, kinalubak. Ti amok kat panagayat kan panangipatag ti naramid ko. Ngamsaan kayam, ta sinanay ka amang namnama kanya. Mama. Nupod nungay ayatem ni Nancy. Panagnakam, saan laeng nga iti sao, no dikat iti aramid. Manipod ita, saan kan akonsintyan, saan kan atulungan, no adda dumteng aparikot mo, makaammo kamutten amang sulbar. Apayan, Selma. Itay kapaya balikin na balikin. Tiyak nga ron makaturog, Edward. Sa apay man. Nagadu ti pampanunutak. May papankali ka ni Brian? Juan, itakla ang ama amiris. Ti amok, no ipaay ko amin nakidawin ti anak ta. Agbalin anaragsak ti biyag na. Saan gayam? Tadyak matan napupuutan akabayatan nga ipapaay ko ti amin nakiddaw na. Isursurok mat daytoy nga agbalin analupoy. May salang ti kayat asawan na ita, Selma. Saan ka dakas nga ina? Juan, ngam saan nga umno ti wagas ti panang padakkel ko iti anak ta, Edward. Itakla ang ama amiris dagiti imbagbagam iti kanyak. At ipanagayat kas naganak, kat saan laeng apasig a kinasayaat. Nasken laeng met nga istriktuhan, tapno makorektar dagiti bindot na. Inaramid mo lang mat ti ammom apagsayaatan ti anak ta. Ket aging ka ita, araramidin pa lang ti pare ti pagsayaatan na. Edward. Patyek asan pa'y analadaw ti amin, Selma. Tirong ba'y nga ramidin tayo ito? Baybayan ta pa'y lang ni Brian. Ngamket di, adda talang iti malikodan na nakasuporta ken mangpalagip ken kuana. Amo,
ang makaamiris tumatlang ti anak ta. Kat masursuro ng tumatlang ti tumakder, mamain ka ng tibukod na asaka. Aklonak nga inispoiled ko ti anak ko. Banag apag bababawyak ita. Ngamin awan ti ammo na a trabaho. Saan laang adayta? Awan pa'y nalpas na. Ngamin simmadot matan anagadal ket di na intorpos ti kursona. Idi nagpas ngay ni Nancy, nakitak ti kinaragsak ni Brian a nakakita iti anak da. Ket ita, agtrab-trabaho daytoy iti maysa a call center. Adayo akurang ti matmat gadan na. Ngem at least makitak met nga oray kaskasano ket adameten nagbaliwan ti anak mi. Kas maysa nga ina, jaklat tamet maliklikan ti mangted kadakwada nang runa dagiti kasapulan ti apu ko mi. Aging galangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Selma. Ken ka pagayam Selma. Tuy pakasaritaan ti biag mo nga ing kaimbinglay ket mangipalagip nang runa kadagitiin na ti pagtaengan at ipudpudno a panagayat ken panangipateg ti maysa nga ina iti anak na ket saan at ipanangkonsinti kadagiti biddot nga ar-aramiden da no di ket babaen iti panangisuro iti responsibilidad ti maysa nga anak at umakder babaen kadagiti bukod na asaka. Alakastan pagayam Selma, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iting kay panagdangag.